Tsumma afauna ankum min ba'di dzalika. Nainappani riyamapekekko mennang atassalammu. Tsumma afauna ankum. Nainappani riyamapekekko mennang atassalammu min ba'di dzalika, ri munrinna rekkuero, la'allakum tashkurun, mamuareko mennang mupada sukkuru, mamuareko mennang mupada sukkuru. Wa iz ataina Musal kitaba, ingngerangngi ri wettu riwerenna Musa kitta Taurat. Ingngerangngi, wa iz ataina Musal kitaba, ingngerangngi ri wettu riwerenna Nabi Musa kitta Taurat, wal furqana, nennia pappallaiseng, nennia pappallaiseng ri pallawangenna tongengnge nasalae, la'allakum tahtadun, mamuareko mennang mupada tattiroang, mamuareko mennang mupada tattiroang. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini masih kisahnya Nabi Musa, ini umatnya Nabi Musa, bahwa ya umatnya Nabi Musa ini pernah melakukan kesalahan. Ri wettunna Nabi Musa lao Turi Sina, lao tarima wahyu, ya, lao tarima wahyu. Ternyata di belakangnya itu, iyaro umma'na Nabi Musa, ya, mega sompa anak sapi. Ya, mega sompa anak sapi. Anak sapi nasompa. Ya, sehingga ketika Nabi Musa kembali, ya, diberikan peringatan kembali, sarekkuammengngi tobai. Ya, natobakengngi ro. Natobakengngi ro atassalanna ro. Ya, natobakengngi. Sehingga apa yang terjadi? Di dalam ayat ini, ya mapekengngi, ya dampengngi, ya dampengngi atassalanna. Ya. Ini membuktikan juga kepada kita semua bahwa itu narekko toba tauwe, ya, toba tongeng-tongengngi, ya dampengngi ri Puang Allah Ta'ala. Dosa apapun, ya, dosa apapun. Di dalam beberapa keterangan bahwa bennengngi tauwero penno langi dosana. Ya, penno langi onro egana dosana. Naekia mello addampengngi ri Puang Allah Ta'ala, maka itu akan diampuni dosa-dosanya. Ya, akan diampuni dosa-dosanya. Itu hubungannya dengan Allah. Naiyakia, ini yang menjadi masalah ini. Kalau hubungannya dengan manusia, itu si narekko hubungatta sibawa padatta rupa tau, maka de' naddampengi Puang Allah Ta'ala, kecuali idi pasi addampeng-dampengeng. Ya, idi pasi addampeng-dampengeng. Jadi, namo naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata engka hubunganna sibawa Puang Allah Ta'ala, tapi hubungatta sesama manusia, de' naddampengi Puang Allah Ta'ala. Narekko de' to siaddampeng-dampengeng padatta rupa tau. Nah, ini ya, idi manengngi engke hadir yang tidak bagus hubungatta dengan sesama manusia, maka pakanjaki laleng. Ya, pakanjaki. Magi nasaba narekko ibawa loro seri monri, bahaya ladde. Okko lagi lino bahaya. Apalagi narekko ibawa lettu esso ri monri. Aga bahayana narekko irapi esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, maka kita akan saling menuntut. Mappasilolongi matu okkoro. Masalahnya adalah, nah, macam di masalah. Narekko mappasilolongi esso ri monri, situntuni tauwe, maka siakkamajara tauwe. Siakkamajara tauwe. Masalahnya adalah okko esso ri monri de'na gaga yaseng dui. De'na gaga dui. Narekko inreng dui ko lino, pura inreng aga-aganna tau de'na palisu, maka esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, meloki makkamaja dui, de' gaga dui. Pekko di carana? Mega apa inretta? Kalau seperti itu, siakkamajara tauwe. Agatta yakkamajareng, amala'ta yakkamajareng. De'na gaga pada solangi. Masolani tau narekko amala'na nakkamajaro. Siladdaki massempajang, siladdaki mappuasa, siladdaki massumbang. Wae, ternyata tania idi punna. Yakkamajarengngi. Magi nasaba engka inretta wettutta ku lino. Inreng duita, inreng werekkadatta, pura yakkada-kada tauwe. Manuntu maneng ero. Mapeddi atinna tauwe. Purai yanganui tauwe. De'na gaga pada solangetta. Makanya, nawerengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan, mari kita saling memaafkan, saddampeng-dampengi padatta rupa tau ko linoe sebelum, ya, sebelum kita meninggalkan dunia. Iyanatu passabarenna, salah satu amalan makanja ladde narekko to melo matinro. Narekko meloki matinro, aja na to matinro naseng Nabitta, kecuali yaddampengeng manengngi sininna tauwe. Jaji narekko meloki matinro, aja to matinro kecuali yaddampengeng manengngi sininna tauwe. Addampengeng manengngi. Aga sabana, siapa tahu itulah tidur terakhir kita. Siapa tahu matinroki, matinro terruni. De'na toko-toko, iyanaro tinro paccappurta iye. Narekko pura manengngi addampengeng tauwe, malomo to tu tauwe maddampengi dosata. Malomo to tauwe maddampengi atassalatta. Nigi-nigi tau mudah memaafkan, magampang naddampengi tauwe, maka malomo to tu maddampengi, yaddampengi ku tauwe. Ya, jadi narekko meloki makanja padatta rupa tau saling memaafkan dan selalu memberi maaf. Ya, mudah memaafkan. Itulah salah satu ciri orang yang baik. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.